Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le, po htoˇ maˇ nawˇ. Hiˉ naˍ liꞈ 10 naˍ hti gaˬ awˬ lawn le, naˍ liꞈ awˬ k'awꞈ nyi nyi leh, mawˇ teˇ g'awˬ doˆ k'ai leh, oˬ le, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ uˉ nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te awˬ lawn le. Lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ 10 naˍ hti hpaˇ hk'e laˬ na e ve naˉ le. Le le, yaꞈ puiˉ laˬ leh ve mehˍ le, taˇ diˇ laˇ, taˇ beuꞈ laˇ mehˍ, haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ laˇ. Po htoˇ maˇ nawˇ. Teˇ hkui tiˉ dawˇ a kaꞈ po htoˇ hiˉ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ ve law le, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ po htoˇ le vaiˇ caꞈ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi teˇ hkui tiˉ dawˇ a ve awˬ po htoˇ hiˉ naˍ liꞈ 10 naˍ hti gaˬ awˬ lawn k'oˆ ma. Po htoˇ, po htoˇ, po htoˇ. Aˉ poꞈ, Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ saˍ laˇ ve gaˬ la leh, oˇ awˬ mawˇ teˇ htiˆ feu chehˇ leh le, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ feu tuˬ te a ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ mawˇ teˇ g'aˇ htiˆ htiˆ chehˇ leh po htoˇ, naˍ liꞈ k'awꞈ nyi ve chi, oˇ, awˬ yanˇ leuˉ k'ai jaˇ awˬ lawn le hk'e kaꞈ, taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ nawˇ maˇ nawˇ le. Maˇ nawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ maˇ nyi nawˇ e ve, รายการ tawˆ ve maˇ nawˇ ve maˇ heˆ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ maˇ nyi nawˇ e ve le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laˬ leh jaˇ oˬ ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon te leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga a laˇ sheˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ la oˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ teˇ yaꞈ law k'o, chi teˇ te caˇ chehˇ leh, pehˇ yehˬ ehˉ te caˇ ve k'o, co ehˉ mehˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi nuˉ สามเศร้า hpawˇ chehˇ a ve, pehˇ yehˬ ehˉ leh awˬ mehˍ leh tu caˇ peuˬ laˇ lawˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ mehˍ leh tu hu caˇ leh pehˇ yehˬ ehˉ le, pehˇ yehˬ ehˉ meuˍ caˇ ve naˉ. A lo co ehˉ mehˍ maˇ heˆ le, maˇ g'a caˇ mawˬ leh mehˍ leh tu kaꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ le. Oˇ teˇ te chehˇ leh, 10 naˍ hti leuˉ awˬ lawn teˇ pawˆ teˇ g'aˇ piˇ ehˍ g'uiˇ taˆ la ve mehˍ le, piˇ ehˍ. Laˇ awˬ hkawˇ k'o piˇ ehˍ k'oˆ ve yoˬ le. A lo lo lo, naˍ liꞈ awˬ yanˇ poˬ k'ai ve kaꞈ ciˉ k'o vaiˇ jaˇ leh, aˬ ma kaꞈ te a maˇ taˇ mvuhˇ hpeuꞈ e ve le. Taˇ vaˇ kaꞈ yoˬ le, aˬ ma kaꞈ te a maˇ taˇ mvuhˇ hpeuꞈ e ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon te leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, teˇ g'aˇ te comment le, g'a ga daꞈ k'ai tuˬ taˇ leuˉ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˉ poꞈ hawˇ a ve heuˆ gaˇ k'o Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ mehˍ le, aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ aˉ poꞈ kaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la awˬ mehˍ le. Teˇ hkui tuˬ huˉ maˍ laˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ le. Peuˬ laˇ htaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve g'uˇ suhˉ paˇ awˬ lo ko loˆ keu ve chaw a ciˉ maˇ nyi shaˍ law k'oˆ laˇ leh chaw na paˇ awˬ ciˉ k'awꞈ tzuhˆ taˆ la chi te caˇ ve le. Le chi te caˇ ve mehˍ le, hk'e k'awꞈ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ toˉ k'o le, nyi shaˍ lawˬ lawꞈ te a ve yoˬ le. Co le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ yoˬ le, chaw le hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ naˉ le. Hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ chi hk'e te a ve yoˬ le, mawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o g'uˇ suhˉ paˇ awˬ k'o naˉ le, chi teˇ pawˆ awˬ viˉ laꞈ k'aˉ kaꞈ ciˉ k'awꞈ htehꞈ a ve mehˍ le. Le nyi shaˍ tuˬ naˉ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Chaw hk'aw ve le ngaˬ veuꞈ a ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ size S veuꞈ a ve mehˍ. Size S le. Aˉ poꞈ chaw le maˇ kaꞈ maˇ haw, htu kaꞈ maˇ htu, chiˇ kaꞈ chiˇ sha jaˇ le, chiˇ kaꞈ chiˇ sha jaˇ. Hk'e k'o liˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi a leh hk'a dehꞈ te hpi huˉ a k'o le, gu kaꞈ gu ve vaiˇ ve naˉ. Veuꞈ sha jaˇ le, haw kaꞈ maˇ haw le. Hk'e k'o htu kaꞈ maˇ htu jaˇ, paˇ kaꞈ maˇ paˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˉ kaꞈ le Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ hk'a dehꞈ keu a ve le, daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ le. Siˍ naˉ ngeu chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve naˉ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ k'o awˬ moˍ awˬ moˍ te veuꞈ k'o nyi sha jaˇ le chaw. Chaw Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ keu a ve le, chaw hawˉ le cheꞈ le hkaˆ paˍ, hkaˆ paˍ mehˆ suhˍ k'oˆ laˇ chi. Le Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ te a ve mehˍ le chaw kaꞈ le. Hk'e k'o lo k'oˆ a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ taˆ la ve le awˬ na paˇ awˬ le. Laˇ huˍ yaˇ chaw nawˬ le nawˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Saˍ jaˇ laˇ Laˇ huˍ ve chaw nawˬ le. Hk'e k'o, nawˬ ha keu-a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ nyi 30 g'aˇ hpaˆ hk'e feu piˇ-aw mehˍ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ pawˍ kaꞈ le 10 g'aˇ hpaˆ g'a k'awꞈ feu heˍ hehˉ le, 10 20 g'aˇ le. Hk'e k'o, caˇ yeˬ yeˬ te laˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ kaꞈ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ gaˬ la ve k'oˆ ma le, teˇ pawˆ teˇ maˇ gaˬ la leh le. Hk'e k'o, nawˬ hui saˍ laˇ ve saiˉ maˇ shuˍ daꞈ naˉ, teˇ hpaˍ k'o M saˍ laˇ ve le, M hk'aw ve ceˇ, teˇ hpaˍ k'o L naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ awˇ ngaˇ hk'oˆ kaꞈ saˍ leh le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ cawˬ kaꞈ teˇ yaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o shuˍ laˇ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le. Hk'e te leh g'a taˍ ve 10% lehˬ le yuˬ leh ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon taˇ taˍ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ g'a taˇ piˇ-oˬ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ve aˉ poꞈ chi vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon g'a ga te chehˇ-aw ve mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ bon te k'o bon g'a tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ chaw aˬ ma te k'o ve g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui bon te ve htaꞈ pa taw le bon g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o g'a ve 10% nuꞈ tawˆ leh le ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ cheˆ leh teh taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ vuiˬ a ve awˬ สีน้ำเงิน k'oˆ ve le, สีน้ำเงิน สีฟ้า hk'e le ve yoˬ le. สีฟ้า kaꞈ maˇ peuˬ daꞈ jaˇ le. Aˉ poꞈ hpa kaꞈ veuꞈ sha le maˇ haw le, haw jaˇ ve hpa maˇ heˆ mehˍ le, htu jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaꞈ chi veuꞈ a k'o a lo, Laˇ huˍ ma law tehꞈ shu shiˍ ve naˉ. Mvuhˇ awˬ Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ taˍ soˇ tiꞈ hawˉ chehˇ law k'oˆ ma. Yawˇ chaw peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ maˇ veuꞈ leh le, yawˇ Laˇ huˍ hpehꞈ kaꞈ shu maˇ shiˍ ve naˉ. Hk'e te leh aˉ poꞈ chi veuꞈ leh le, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve naˉ, a chaw Laˇ huˍ law mehˍ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ g'a ga daꞈ mehˍ le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ le. Hk'e k'o le hk'aˬ hk'e kaꞈ a shu yawˇ chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ a k'o le Laˇ huˍ tehꞈ shu yuˇ g'a ve naˉ. Le awˉ lawˉ peu taˍ mawˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ awˉ lawˉ nyi k'oˆ ma chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ taˍ mawˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha mawˬ k'o Laˇ huˍ tehꞈ shu shiˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ le. Shu geh hawˉ a ve maˇ cawˬ mehˍ, aˉ poꞈ chi ngaˬ shaˍ te a ve htaꞈ pa taw ngaˬ geh awˬ ceh tiˉ cawˬ ve le, ngaˬ shaˍ te a ve htaꞈ pa taw le. Shu aꞈ maˇ shuˍ naˉ le, shu aꞈ maˇ shuˍ ve mehˍ le chaw le. Chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve aˉ poꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le g'a ga vuiˬ laˇ sheˍ mehˍ le. Messenger hpawˇ htaˆ laˬ laˇ mehˍ le, aˉ poꞈ heuˆ gaˇ k'o, aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw comment chi mehˇ ve k'oˆ ma, teˇ hkui k'o le hk'aiˍ te naˍ maˇ suhˍ mehˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ 177 g'aˇ taˆ la-oˬ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ lehˬ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ law k'o chi teˇ hkui le, chi teˇ hkui 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ lawˬ le. Teˇ hkui le teˇ hkui tcuhˉ law a heꞈ le law daꞈ haꞈ le aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw oˇ mawˇ teˇ htiˆ chehˇ leh k'oˆ mvuhˇ hawˇ le aˉ poꞈ htiˆ ve, mawˇ awˬ kaˍ awˬ nyu mawˇ maˇ heˆ le. Sawˉ pawˍ mawˇ teˇ pfuhˆ k'awꞈ feu laˇ tuˬ ve yaꞈ puiˉ htiˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o sawˉ k'o haˆ ca feu a ve le. Hk'e k'o ngaˬ oˇ ve kaꞈ maˇ g'a taˆ laˇ heꞈ law le a lo. Kanˉ teˇ te chehˇ leh le, mawˇ feu a ve oˇ ve le พัสดุ kaꞈ maˇ g'a taˆ laˇ heꞈ law mehˍ le. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o taˆ laˇ tuˬ yoˬ le le พัสดุ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ le. Aˉ poꞈ g'a veuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le hpu g'a ga taˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hawˇ g'a taˍ ve awˬ mehˍ le 10% nuꞈ tawˆ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon le naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ tawˆ leh teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ le mawˬ ve chaw luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chaw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ tuˬ dawˇ law ve mehˍ le. Chi teˇ pfuhˆ te k'o maˇ te-o naˍ, chi teˇ behꞈ maˇ te-o le teˇ yaꞈ k'awꞈ te naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ haˆ g'a ga vuiˬ aˉ laˇ mehˍ le. Le feu laˇ g'a ve ngaˬ mawˇ feu hpfuhˆ kaꞈ maˇ g'awˆ le awˬ mehˍ hk'aˬ ma iˉ kaꞈ maˇ g'a le aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ te tawˆ a ve ngaˬ tawˆ a ve kaꞈ maˇ heˆ le shu aꞈ tawˆ caˍ ve. Hk'e k'o shu tawˆ k'o shu kaꞈ g'a hpfuhˇ cawˬ ve naˉ le shu aꞈ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ mehˍ cehˇ cehˇ g'a ve le. Hk'e k'o cehˇ cehˇ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ k'o huiˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'awꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ kaꞈ Laˇ huˍ aˉ poꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ ve le g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve le. Huiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ suh cawˇ hpawˇ oˇ ve hteˇ yuˬ g'awˆ g'aꞈ g'awˆ ve le. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o hteˇ yuˬ k'awꞈ bvuhꞈ k'o le, le aˉ poꞈ saꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ nyi leuˆ keu piˇ k'awꞈ hteˆ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e feu ve le aˉ loˇ. Hk'a ceh huiˍ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ huiˍ cawˬ mehˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ g'a veuꞈ law k'o le, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ kaꞈ veuꞈ veuꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le, feu hpfuhˇ kaꞈ 30 baꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'awˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, 30 baꞈ k'awꞈ g'awˆ k'o 280 hk'e-oˬ k'oˆ ma teˇ hk'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ cawˬ paˍ k'o maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, cawˬ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo le, feu hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ leh awˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le Laˇ huˍ aˉ poꞈ hk'a dehꞈ g'a veuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, te tawˆ taˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ te a ve mehˍ shu awˬ pon maˇ heˆ le, Laˇ huˍ awˬ pon le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ le tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve, teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ lehˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ naˉ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpawˇ na k'ai hpehꞈ ve yoˬ. TikTok paˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ maˇ g'a te taˍ le. A ma te le k'o, TikTok hpawˇ chaw สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ heˆ law k'oˆ laˇ leh le, ngaˬ kaꞈ Wi-Fi chi laiˉ maˬ teˇ geh pawˇ yaˇ laˇ k'o, สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ heˆ law k'oˆ ma le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ TikTok hpawˇ maˇ g'a ไลฟ์สด laˇ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ. K'awˇ ha pa, September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 15 nyi le. Leh awˬ yaꞈ nyi lehˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ chehˇ taˍ leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la gaˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon heuˆ gaˇ k'o awˬ bon g'a te ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ geh nyi a nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn peuˬ te lawˬ lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh le ngaˬ hui nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ ca cawˬ zuhˇ a ve lawˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o hk'e taw maˇ laˬ le, a tcuhˉ cehˇ laˬ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ leh maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ le maˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ teu iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ peu laˬ-oˬ ceˇ, mvuhˇ cha lehˬ la-oˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ k'o k'awꞈ haw ve mehˍ le. Le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ lehˬ chehˇ sha le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e te piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh maˇ nawˬ maˇ gawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh naˉ, nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o ca cawˬ zuhˇ a ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawˉ nyi a nyi shaˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ yaw la law le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ htaiˍ hpawˇ 40% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw อันดามัน hpawˇ 60% ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ kaꞈ 60% ภาคอีสาน hpawˇ naˉ. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 40% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ pui a laˇ cawˇ ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o กรุงเทพ hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ le lonˉ ve loꞈ la ve naˉ, iˉ kaˆ teuˇ a ve, iˉ kaˆ tawˆ e kuiˬ maˇ k'ehˬ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ maw laˇ k'o iˉ kaˆ teuˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le. กรุงเทพ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ka lonˉ kaꞈ iˉ kaˆ chawꞈ baˬ tuˬ ve kaꞈ yuˬ leh chawꞈ baˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ tawˆ e kuiˬ le maˇ g'a ve ceˇ biˇ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ teˇ nyi nyi gaˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ teuˇ a ve le chehˇ haꞈ jaˇ le. Iˉ kaˆ chi nawˬ nawˬ nehˆ nehˆ te k'o kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve le. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a naˍ awˬ tawꞈ ma awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laˬ puiˉ ve le. Iˉ kaˆ hk'a suhˍ le awˬ lawn k'o chaw chehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˉ yaꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ mehˍ. Hk'e te leh nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ haw teˇ diˬ awˬ hk'aˇ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma te aˉ leh Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ te aˉ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le 17 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la leh awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ te aˉ leh le ภาคอีสาน hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le teˇ geh nyi nyi shaˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve naˉ le 60% beh hoˆ taˍ ve teˇ kaꞈ teˇ ti naˉ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ ceˇ mehˍ le, เชียงราย แม่ฮ่องสอน leh จังหวัดตาก ceˇ. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti tiˉ diˇ diˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% beh hoˆ taˍ ve teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 16 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le 17 nyi le 17 nyi k'o, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve naˉ le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi te leh suhˉ nyi te leh le suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi 21 nyi k'awˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve le 17 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve naˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi taˍ loꞈ e ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chiˇ a dawˇ k'o le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ chiˇ veuꞈ mehˍ le mvuhˇ cha ciˉ lehˬ la awˬ le. Hk'e k'o suhˉ awˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chiˇ kaꞈ maˇ ve la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh neˇ hui g'aꞈ mi leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a faˍ chehˇ g'a puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawꞈ htaꞈ te leh chaw yaˇ htaꞈ pehˉ laˬ ve le โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve chi kaꞈ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ la g'a tuˬ tehꞈ dawˇ law taˍ ve ceˇ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve mehˍ. A naˬ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ yaꞈ tawˆ chehˇ ve le 2566 hk'awꞈ htaˇ law k'o le naˆ tsuhˇ vaˇ se a naˬ โควิด htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui Htaiˇ chaw ve laꞈ meuˇ le te tawˆ la g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 2566 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve le a naˬ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ se naˉ le จุฬาโควิด k'oˆ ve le chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ lawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. To nuˇ to shaˆ htaꞈ awˉ lawˉ lawˇ nyi aˉ leh awˬ leh meuˇ law k'o chaw yaˇ htaꞈ lawˇ nyi leh hpaˍ laˇ ve law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ โควิด kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la awˬ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ceˇ k'oˆ ma โควิด chi kaꞈ a loˉ peu eˬ hehˉ dawˇ k'o, teˇ pawˆ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ gaˬ la oˬ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e te leh โควิด chi lehˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve ngaiˬ jaˇ vaiˉ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaiˬ jaˇ vaiˉ jaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ le mawꞈ k'aw hpa beh ve chi kaꞈ faˍ g'a heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ tuˬ loˍ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi ve lehˬ le, naˬ ve hpawˇ k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, peuˬ laˇ ve htaꞈ tuˉ hk'e taw maˇ peuˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e vaˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o faˍ g'a ve yoˬ le hk'oˆ ve chi kaꞈ le, awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ yaꞈ k'ai-o k'oˆ ve naˉ hk'e kaꞈ hk'e taw taw kawˆ jehˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, hk'oˆ ve chi kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ loꞈ la-oˬ chi teˇ hkui k'o, yawˇ geh awˬ chehˇ hpehꞈ k'ai la g'a-oˬ ve naˉ le, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ na g'a laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le สายพันธุ์ le BA.5 k'oˆ ve ceˇ, hiˉ ha leh sehˆ g'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ le peuˬ laˇ ve ngaˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui hk'aˬ ma gaˬ-oˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'awꞈ te leh teˇ hkui awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve chaw le, a loˇ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ law le ngaˬ kaꞈ ca g'aw kaꞈ maˇ g'a le. Hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le. Maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ naˉ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve le hk'e k'o, chaw mawˇ awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve le chaw mawˇ 608 k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ. Chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ si le nyiˇ g'oꞈ sehˆ g'oꞈ te leh awˇ g'oꞈ kaꞈ juˆ faˍ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˇ g'oꞈ hk'a geh kaꞈ juˆ faˍ cawˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Le hk'oˆ ve chi kaꞈ hk'e k'o chaw mawˇ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a faˍ tuˬ loˍ ve naˉ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ nyi piˇ le yawˇ hui htaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ si hk'a dehꞈ g'a juˆ leh faˍ g'a tuˬ naˉ le hk'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le yaꞈ nyi naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ nyi nyi ve chaw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ a laˇ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ a laˇ ve ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi 15 nyi le k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve le sehˆ mehˆ awˬ hk'oˆ taˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ piˇ g'uiˬ nyi nehˆ yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ nyi-oˬ le kawˆ jaˇ le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve mehˍ le naˍ piˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw naˍ piˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chaw sehˆ mehˆ suhˍ chi ngaˇ taˆ gaˬ laˇ k'o iˉ kaˆ htuˬ ve mehˍ le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui sehˆ mehˆ hpaˆ taˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo ve naˍ piˇ g'uiˬ lonˉ le. Iˉ kaˆ nyi nehˆ te leh nawˉ mui faˉ mehˍ aiˉ ceˇ daˇ mehˍ tehˉ hpawˇ suh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ yaꞈ la ve naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a gu hehˉ leh g'a gu faˍ ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ 17 nyi taˍ le 21 nyi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le g'a faˍ ve mehˍ le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ciˬ hk'awꞈ pawˆ iˉ kaˆ maˇ htuˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh laiˉ nyi laˬ deu a laˇ k'o lehˬ le faˍ loˍ mehˍ le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ faˍ loˍ le. Awˬ lawn k'o laiˉ kaꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ faˍ mehˍ le. Iˉ kaˆ chaw g'a laˬ laˇ k'o chaw hkawˇ maˇ suhˍ k'oˆ ma iˉ kaˆ chi le g'aˇ hteꞈ laˬ ve mehˍ le chehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ le iˉ kaˆ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o nawˬ nawˬ nehˆ nehˆ te k'o le chehˇ haˍ jaˇ. Chaw yaˇ chi iˉ kaˆ geh awˬ teˇ geh chehˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ le chaw yaˇ kaꞈ le. Le k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ kaꞈ miˬ paˆ keu ve ceˇ le yaꞈ k'aw hk'oˆ a miˬ ไฟฟ้า ceh kaꞈ paˍ keu a ve, suhˆ ceh paˍ keu a ve k'oˆ leh le laiˉ kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw maˇ le a naˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ lehˬ le shuˉ dawˬ ve maˇ heˆ ceˇ, a ma te maˇ heˆ ceˇ. Le oˇ ve a ma k'oˆ le shaˉ chu hk'awˇ taˍ le ngaˇ chu hk'awˇ taˍ laˇ shaˉ chu hk'awˇ taˍ k'oˆ laˇ laˇ awˬ hkawˇ k'o le oˇ ve tuˉ leh tuˉ a ve naˉ, hpaꞈ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peu ve chaw teˇ hpaˍ le shaˉ chu hk'awˇ le htuˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ chu hk'awˇ taˍ mehˆ shaˉ chu hk'awˇ taˍ k'oˆ ve le oˇ ve teˇ yanˇ tuˉ ve mvuhˇ hk'aw caw caw tawˆ la ve hk'e k'o, oˇ ve chi kaꞈ awˬ shaˉ neˇ hui shaˉ g'awˬ keu maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le neˇ hui chaw yaˇ awˬ chiˇ hpuˆ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ nga ve ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le ngaˬ hui aˬ miˍ tcuh leh le mvuhˇ hk'aw teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu jaˇ ve law k'o kaꞈ le maˇ daꞈ ve carbon dioxide hpehꞈ ve naˉ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ le mvuhˇ hk'aw chi teˇ hpaˍ chaw. Hk'e k'o neˇ hui shaˉ g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ chiˇ hpuˆ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ le a naˍ htaꞈ neˇ hui vuiˬ baˬ maˇ g'a mehˍ le a naˍ htaꞈ vuiˬ baˬ maˇ g'a le. Hk'e te leh chehˇ sha puiˉ tuˬ kaꞈ neˇ hui vuiˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o chehˇ sha puiˉ gaˇ ve law k'o kaꞈ le neˇ hui awˬ to caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve chi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpawˇ naˉ neˇ hui hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ aˉ nyi htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi le awˬ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ maˇ yehˇ ve chaw ลงทะเบียน g'aˇ leh maˇ yehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ shehˆ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ maˇ yehˇ ve ลงทะเบียน g'a leh maˇ yehˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le shehˆ laˬ g'aˇ naˉ. Le k'awꞈ hpaw piˇ tuˬ yoˬ ceˇ awˬ lawn k'o yawˇ hui hpaw leh maˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ suhˉ teˇ moˍ le ลงทะเบียน gaˇ leh maˇ g'a ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ laˬ g'aˇ hk'e law ceˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน peuˬ aˉ leh maˇ yehˇ ve naˉ. Le aˉ nyi htaˇ maˇ yehˇ ve law k'o lehˬ tawˆ baˬ ve le yaꞈ nyi yehˇ maˇ g'a-oˬ le teˇ g'aˇ ve hiˉ ha naˉ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ yehˇ peuˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ maˇ yehˇ nawˇ ceˇ. Maˇ yehˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ meh keu leh g'a-oˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ sheˍ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le sa taˇ law na mehˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le ngaˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ. Awˬ lawn k'o shehˆ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Awˬ meh keu g'a leh le ลงทะเบียน g'a leh maˇ yehˇ ve naˉ chi htaꞈ pa taw shehˆ laˬ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ สิทธิ์ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A shu maˇ g'a ลงทะเบียน heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ gu hehˇ a leh sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ law na mehˍ. Hiˉ ha baꞈ g'a ve le hiˉ ha baꞈ kaꞈ ca ve dawˬ ve hpawˇ laiˉ ceuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui leh awˬ suhˍ caˇ suhˍ yehˇ puiˉ ve law k'o naˉ, hiˉ ha baꞈ le hiˉ ha baꞈ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi a nyi le nyi a nyi le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve law k'o teꞈ le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o jaw k'e le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Awˬ ha te caˇ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ a loˬ le Forex 3D k'oˆ ve le hpu keu ve หุ้น teˇ hpaˍ te ve oˇ ve teˇ hpaˍ te jaˇ leh le, shu ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le awˬ sehˉ maˇ heˆ awˬ chi laˬ ceˇ. Hpu chi ma ma kaꞈ cawˬ law le. Le ngaˬ hui k'o laˬ kaꞈ a g'a htawˇ jaw le. Hk'e te leh le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te jaˇ mehˍ le, g'aꞈ yuˬ g'a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o a ma teˇ ceuˬ kaꞈ chi maˇ heˆ keu a leh chi ma ma g'a ve chaw le taˇ te mehˍ le. Hk'e te leh nawˬ te leh g'a leh shu aꞈ jeˬ ve chi kaꞈ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Nawˬ te leh g'a leh shu aꞈ ca k'awꞈ jeˬ toˇ ve naˉ le. Le hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, TikTok liꞈ guiˇ ve chi kaꞈ a hk'e le liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ law mehˍ. Hk'a dehꞈ te liꞈ guiˇ leh shu TikTok ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ te ve law k'o, hpu g'a ve law le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui TikTok awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo le yawˇ aꞈ shu awˬ chawˇ g'aꞈ te maˇ jaˇ ve naˉ, teꞈ taˍ maˇ jaˇ ve le. Khabe-lam k'oˆ ve ceˇ TikTok le. Yawˇ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ teꞈ taˍ ve le, shu g'aꞈ teꞈ taˍ ve maˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. 149 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e yawˇ aꞈ teꞈ taˍ ve law. Hk'e te leh yawˇ le teˇ clip ve awˬ hk'aw lo le Htaiˇ hpu naˉ 30 laˬ hk'e g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Le yawˇ chi a shaꞈ kaꞈ 22 hk'awꞈ ceh teˇ heˍ law yawˇ TikTok te ve le. Hk'e k'o yawˇ ve TikTok yawˇ ve htaꞈ le shu g'aꞈ yuˬ a ve naˉ, teꞈ taˍ ve 149 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le กดไลค์ te a piˇ ve kaꞈ 2 laˬ 4 sehˉ ceˇ mehˍ le, 2 laˬ 4 sehˉ le. TikTok awˬ hk'oˆ lo naˉ. Hk'e te leh yawˇ lehˬ le TikTok awˬ hk'aw lo awˬ pa lonˉ k'o naˉ le ราชา content create TikTok ceˇ yawˇ hk'e meh piˇ a ve law. Hk'e k'o yawˇ chi hpu te g'a maˇ jaˇ le. Hpu te g'a maˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ clip ve aꞈ ceˇ k'oˆ ma 30 laˬ g'a ve ceˇ Htaiˇ hpu. Aˍmeˍriˆkaꞈ ve hpu dollar law k'o le 75,000 baꞈ, 750,000 baꞈ law, 750,000 baꞈ hk'e g'a ve ceˇ. Clip teˇ maˬ te ve aꞈ le TikTok awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a ve. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ te jaˇ mawˬ. Shu te nawˬ te le, shu awˬ te leh hpu g'a ve nawˬ hui awˬ dawˇ a nyi le, hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ ve le, ca g'aꞈ nyi a nyi mehˍ le. Chi hpaˇ chaw TikTok te ve awˬ hk'aw lo le yawˇ hpu, yawˇ clip te a ve teˇ maˬ te a ve chaw Htaiˇ hpu 30 laˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve yawˇ chaw le yawˇ TikTok liꞈ guiˇ ve chaw mawˇ yehˇ tuˬ ve brand name k'oˆ ve naˉ le awˬ meh cawˬ ve ยี่ห้อ cawˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ te ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ chaw g'a maˇ jaˇ law le. G'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Yawˇ mawˇ le shu kaꞈ nyi maˇ jaˇ, yawˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ a ve chaw kaꞈ 149 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve law le. Hk'e te leh yawˇ clip teˇ maˬ TikTok awˬ hk'aw lo te keu ve chaw 30 laˬ hk'e g'a ve ceˇ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ ve hpu dollar law k'o 750,000 dollar hk'e g'a ve ceˇ teˇ clip ve awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ heꞈ ceˇ le TikTok awˬ hk'aw lo hpu te g'a ve naˉ. Hk'e te leh chaw teꞈ tan ve le g'aꞈ yuˬ a ve kaꞈ yawˇ hk'e ma teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'e k'o yawˇ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve ceˇ le. TikTok chi kaꞈ liꞈ guiˇ law k'o hpu kaꞈ g'a ve law mehˍ le. Ca nyi a nyi le hk'aˬ hk'e te leh g'a ve le, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a teꞈ tan ve naˉ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve TikTok awˬ hk'aw chaw mawˇ hawˇ ve g'a ve law le. Mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ g'a ve law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le neˇ hui maˇ te puiˉ ve awˬ shu aꞈ g'a na ve le. Le maˇ te puiˉ ve shu aꞈ g'a na ve le. Hk'e k'o maˇ shiˍ ve law k'o kaꞈ le shu aꞈ na leh g'a g'aꞈ te k'ai ve le. Aˬ ma teˇ yanˇ le le kaꞈ shiˍ ve teˇ maˇ heˆ le, chaw yaˇ awˬ le maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ TikTok liꞈ guiˇ a ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh TikTok awˬ hk'aw lo hpu g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, ca nyi ca hiˇ a leh teꞈ mehˍ le. TikTok liꞈ guiˇ leh hpu kaꞈ g'a k'ai k'o le, 200 ha lehˬ tuˬ kaꞈ g'a k'o, teˇ yanˇ law k'o 200 awˬ pon kaꞈ le nyi sha k'o, 300 teˇ yanˇ law k'o le hpu kaꞈ k'awꞈ g'a k'o le hkehˇ a mehˍ le. Dawˇ a nyi le, teˇ hkriˆ ve 30 laˬ laˬ g'a ve le, caˇ poˍ le, 30 laˬ g'a k'o neˉ hui hk'e k'o caˇ poˍ teꞈ chiˉ kaꞈ te heˆ le, teˇ hkriˆ leh oˇ hk'e maˍ g'a laˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi chaw le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te k'o peu eˬ ve ceˇ mehˍ le, peu eˬ puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ te a nyi le, Laˇ hu yaˇ kaꞈ TikTok liꞈ guiˇ maˇ jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ ไลฟ์สด te a nyi dawˇ ve chaw, internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ leh maˇ g'a te le yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o TikTok hpawˇ kaꞈ tuˇ a liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ law hpu kaꞈ le, TikTok awˬ hk'aw lo hpu g'a caˇ tuˬ kaꞈ te g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ le, sa taˇ awˬ lawn teˇ lawn bvuhˬ ve k'oˆ ma mawˇ le, จังหวัดนนทบุรี hpawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ le นนทบุรี awˬ hk'aw lo yawˇ mui a leh le, computer mui a leh keyboard g'uˇ suhˍ kaꞈ game liꞈ guiˇ naˍ ma te naˍ maˇ suhˍ le. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ naꞈ htaˇ law k'o le computer poˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ heuˆ leh suh ve hk'e dawˇ a ve ceˇ. K'awꞈ g'aꞈ nyi ve chaw maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ naˆ kaˍ ve law ceˇ. Naˆ liꞈ guiˇ leh g'a awˉ heuˆ e g'a htaw heuˆ e leh le teˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ e ve naˉ. Oˬ le, naˆ teˇ hpaˍ yaˇ k'a guiˇ tcuh tuˬ maˇ heˆ le, chaw mawˇ kaꞈ k'a guiˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le, naˆ chaw le, naˆ suhˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw le chaw paˇ awˬ mawˬ peuˬ a laˇ k'o, laꞈ naw ca awˉ heuˆ e law k'o kaꞈ le, chaw a shaꞈ g'a shuˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ nyiˇ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw kaꞈ sa taˇ bvuhˬ jaˇ le taˍ haˉ. Kanˉ te kuiˬ office teˇ kaꞈ le กองทัพบก k'oˆ ve naˉ taˍ haˉ le, saˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ naˆ taˆ leh awˬ chawˇ aꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ ve law k'oˆ ma, nyiˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve le teˇ g'aˇ tuˉ k'o naˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ chi kaꞈ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ kaꞈ a ciˉ ca cawˬ law k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le, haꞈ shaˉ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย cawˬ ve hk'a suhˍ le, yawˇ htaꞈ nyi leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ k'oˆ ve chaw k'a guiˇ tuˬ ve k'aˉ lu maˇ heˆ le. K'a guiˇ tuˬ ve k'aˉ lu maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˉ htiꞈ aˉ htaw naˆ teˇ hpaˍ law k'o, taˇ k'a guiˇ le, yaˇ laꞈ sheh paˇ awˬ kaꞈ taˇ teh le, hk'a dehꞈ faˉ leh yehˆ le. A hkawnˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, hk'e k'o naˆ chi kaꞈ nawˬ cawˬ ngaˬ cawˬ gaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Le nawˬ cawˬ ngaˬ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. A hkawnˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ kanˉ maˇ jaˇ leh a loˇ leuˇ e ve le, oˇ nawˬ nehˆ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ บทความ teˇ maˬ mawˬ ve k'oˆ ma le, daꞈ jaˇ le, chi ngaˬ awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ. Aˉ hpiꞈ caˇ ve chi le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le, a naˍ teˇ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, โรคพาร์กินสัน k'oˆ ve ceˇ. Le โรคพาร์กินสัน k'oˆ ve chaw le, a naˍ teˇ yanˇ yoˬ naˉ le ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, โรคพาร์กินสัน k'oˆ ve chaw awˬ to heh ve ceˇ k'oˆ ve viˆ ve hk'e cawˬ ve ceˇ. Le teˇ pawˆ pawˆ law k'o laꞈ sheh viˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ le, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, maˇ tawˇ g'a puiˉ ve kaꞈ cawˬ ve law, chi kaꞈ chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ve a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ ve aˉ hpiꞈ caˇ k'o le, aˉ hpiꞈ nawˉ e ve maˇ k'oˆ, aˉ hpiꞈ nyiˇ e ve yaꞈ hk'aˇ พริกไทย aˉ hpiꞈ lawˇ suhˍ maˇ heˆ le, aˉ hpiꞈ chi teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve ceˇ, aˉ hpiꞈ awˬ bon cawˬ ve law mehˍ le. Toˇ aꞈ caˇ diˇ maˇ heˆ law le, aˉ hpiꞈ chi kaꞈ le hk'e k'o, aˉ hpiꞈ lehꞈ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve law le, aˉ hpiꞈ lehꞈ kaꞈ le awˬ bon cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˇ naˉ, aˉ hpiꞈ chi kaꞈ caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o kaꞈ le, caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o kaꞈ le, aˬ moˍ awˬ hpuiˉ k'oˍ k'awꞈ naˍ la ve le, uˉ piˍ naˍ la ve mehˍ le, cawˇ lawꞈ e caˇ le, caˇ hpehꞈ ve le, naˆ tsuhˇ hpehꞈ ceˇ le, caˇ puiˉ law k'o kaꞈ le, a lo aˉ poꞈ teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Facebook awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ bvuhꞈ keu a ve ceˇ, shaˍ tiꞈ te k'oˆ leh le, saˉ hpaˇ kawˇ hpawˇ ve hpa siˉ g'awˆ ve online hpawˇ g'awˆ ve k'oˆ leh le, ca la ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ yoˬ hehˉ dawˇ leh le, hpa siˉ online hpawˇ oˇ piˇ a ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ law ceˇ awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hpu g'a suh ve le, hpa siˉ g'a keu ve maˇ k'oˆ, yawˇ hpu k'awꞈ suh ve le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ k'oˆ leh le, caˇ daꞈ laˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi sheˍ le, hpu teˇ hpaˍ chaw naꞈ mvuhˇ naꞈ taw e shu aꞈ taˇ feu piˇ le. Chi beuꞈ chaw hpu feu kaꞈ sha jaˇ k'oˆ ma โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'oˆ ceh app cawˬ ve htaꞈ pa taw le feu g'a ve le, sha jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, sha tiꞈ teˇ mehˍ le. Hpu kaꞈ oˇ sha jaˇ ve htaꞈ pa taw tawˆ e sha jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha tiꞈ teˇ tehꞈ k'oˆ leh sha tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sha tiꞈ piˇ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui g'a kaˇ ve baꞈ hk'o co kaꞈ le, kehˉ hpfuhˇ teˇ ha pa ve teˇ lawˬ ga piˇ ve ceˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'o co naˉ. Hk'e k'o oˇ kehˉ le shu โครงการประชารัฐ awˬ hk'aw lo pawˆ ve geh awˬ g'a ca pa yehˇ ve naˉ. Hk'e te leh le, hk'e te leh le, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ ga ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui yehˇ ve hk'a sawˍ naˉ le, 300 miˇ teuˇ taˍ ve ceˇ le, hk'aˇ FT k'oˆ ve teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve ceˇ. Yehˇ maˇ k'o yawˇ ve kaꞈ yaꞈ e ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ maˇ k'o yawˇ ve g'a maˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo พลังงาน k'oˆ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ chaw g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le รัฐบาล kaꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le FT hpfuhˇ g'a ga piˇ-a tehꞈ k'oˆ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sha taˇ leh chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Aˉ poꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyi ma Dao Dao meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh 20 g'aˇ hk'e cawˬ ve mehˍ ceˇ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ veuꞈ deh piˇ te leh ceˇ 20 g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ. Hpehꞈ g'a k'o haˆ heuˆ gaˇ ceˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui cawˬ maˇ le. Heuˆ gaˇ k'o k'oˆ a laˇ le. Chi teˇ hkui maˇ le. Awˬ suhˉ shaˍ gaˬ la ve le. Chi ngaˬ veuꞈ a ve kaꞈ le maˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ meuˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˉ poꞈ k'awꞈ haw k'ai shaˍ le. Comment kaꞈ g'aw leh naˉ le. Aˉ poꞈ kaꞈ haw k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui le. Hk'e k'o sha taˇ hpawˇ kaꞈ nyi leh naˉ le aˉ poꞈ kaꞈ cawˇ ha haˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve chaw nyi ma yawˇ feu laˇ k'oˆ ma hk'e liˇ piˍ laˇ ve ceˇ ngaˬ le. Aˉ poꞈ yawˇ ve saiˍ awˬ hk'aw tawˆ a ve naˉ le. ร้านภูผ้าสวย k'oˆ ve le. Le chi le yawˇ aˉ poꞈ tawˇ haw ve ceˇ yawˇ ngaˬ teˇ hk'oˆ piˍ laˇ lawˬ le chaw. Laꞈ shawnˍ te laˇ ve ceˇ yawˇ ve saiˍ hk'aw mawˇ tawˆ a ve le. Oˇ hk'a cawˇ e k'o dawˇ mehˍ. Nyi nyi k'o uiˍ jaˇ dawˇ leh maˇ g'uiˬ law le chi le poꞈ htoˇ daꞈ caꞈ le daꞈ caꞈ le. Oˇ le daꞈ caꞈ. Aˉ poꞈ le chi awˬ hk'aˬ nyiˇ baꞈ naˍ awˬ hpfuhˇ ngaˬ kaꞈ maˇ na nyi le yawˇ a le yawˇ tawˇ haw chehˇ ve le. Le Laˇ huˍ ma ve aˉ poꞈ ceˇ poꞈ htoˇ yaˇ miˇ haˉ veuꞈ tuˬ aˉ poꞈ lehˉ mehˍ le awˬ viˉ pehˍ jaˇ. Yaˇ miˇ haˉ veuꞈ tuˬ ve aˉ poꞈ lehˉ mehˍ awˬ viˉ pehˍ jaˇ le poꞈ htoˇ le. Le aˉ poꞈ tawˇ haw ve ceˇ le aˉ poꞈ le. K'o heuˆ gaˇ k'o shaˍ piˇ hpehꞈ ve le yawˇ geh awˬ le chaw le ngaˬ ve maˇ heˆ lehˬ le yawˇ ve le. Yawˇ peꞈ laˇ ve naˉ daꞈ jaˇ leh nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le hk'aˬ nyiˇ seˉ te ve hk'aˬ ve hk'aˬ ve cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui sheˍ le yaˇ teˇ yaꞈ teˇ saiˉ teˇ saiˉ yuˬ taˆ laꞈ k'oˆ piˇ a le. A sheh ngaˬ maˇ k'ai laˇ leh le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ kaꞈ comment te taˆ la hpehꞈ ve mehˍ le comment taˆ la hpehꞈ. Le Dao Dao teˇ hkui sheˍ le a meh teˇ hkui ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naꞈ uˉ te peuˬ aˉ k'o nawˬ aꞈ caˇ daꞈ la tuˬ ve le yawˇ 20 hk'oˆ hk'e heuˆ gaˇ ve ceˇ le. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ veuꞈ gaˇ ve ceˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ teˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le teˇ geh g'aw k'ai le YouTube hpawˇ kaꞈ. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la le naˍ teˇ hkui 500 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law le 542 g'aˇ le. 43 g'aˇ law ma le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ 1300 g'aˇ le. Hk'e k'o yaˇ teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a shaˍ le aˉ poꞈ laiˉ siˉ yuˬ taˆ la piˇ le. Eˬ le cawˬ ve yoˬ le. Laiˉ siˉ cawˬ ve mehˍ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ aw naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le saˍ laˇ hpehꞈ aw. Eˬ le chi ve lehˬ cawˬ mehˍ le cawˬ cawˬ. Dao Dao nawˬ feu laˇ ve chi cawˬ mehˍ le. Eˬ le chi ngaˬ veuꞈ a ve chi chi cawˬ maˇ le chi awˬ suhˉ a ciˉ k'awꞈ gu a ve k'oˆ ma peuˬ laˇ htaˇ law k'o chaw lo k'oˆ keu k'o hk'e taw maˇ daꞈ law k'oˆ leh ngaˬ yaˇ aˉ poꞈ teˇ siˉ ve teˇ hk'oˆ teˇ hk'oˆ yuˬ laˇ awˬ chi hawˇ. Eˬ laˇ, a te yuˬ laˇ ve k'o teˇ siˉ ve teˇ hk'oˆ teˇ hk'oˆ yuˬ laˇ teˇ behꞈ ve. Yaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ leh le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le aˉ poꞈ le. Aˉ poꞈ maˍ laˇ shaˍ le laiˉ saiˉ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui le, teˇ hpaˍ law k'o feu laˇ g'a oˬ le, teˇ hpaˍ k'o 10 20 hk'oˆ shaˍ ve htaꞈ pa taw, saiˉ teˇ maˬ maˇ lawꞈ law k'o feu laˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma hk'e kaꞈ k'aˉ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ pfuhˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ nyi ma shehˍ ehˉ te a law k'o hto. Nyi ma suhˍ le, awˬ nyi ma yawˇ le. Hk'e k'o chi ve le a ciˉ k'awꞈ gu a ve le, chaw lo k'oˆ keu k'o uiˍ jaˇ, a ciˉ maˇ nyi sha law k'oˆ laˇ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ chaw k'awꞈ tzuhˆ taˍ ve yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ tuˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le, lo k'oˆ keu a ve le, chaw dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ te a ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ le, chaw e bvuhꞈ ve a le, chi ve le hk'e k'o siˉ chaw lawˉ k'oˆ a haˍ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hk'aw ve hk'aw k'o le, k'awꞈ piˍ cheˇ ve le, k'awꞈ piˍ g'awˇ e ve cawˬ ve mehˍ le. Chaw awˬ lawˉ peu te pfuhˆ te tawˆ a ve le, awˬ lawˉ peu te pfuhˆ te tawˆ htaˇ ve le chi le. G'uˇ suhˍ paˆ lo k'oˆ lo cawˬ ve chi dawˇ cawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ paˍ maˇ law le, chi kaꞈ le teˇ hpaˍ k'o dawˇ cawˇ ve le, chaw size M yoˬ le. K'awꞈ piˍ g'awˇ e ve teˇ yaꞈ le. Hk'e k'o chaw chi ve a teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ gu te a ve le, chaw ciˉ k'awꞈ yawˇ a ve naˉ. G'uˇ suhˍ paˆ yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ paˆ tuˉ k'o hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ yaꞈ puiˉ veuꞈ ve size S veuꞈ ve mehˍ, chi teˇ cawˇ awˬ shehˍ ma ciˉ yawˆ la law kanˉ hkeuꞈ jaˇ leh le. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ leh mehˍ le. A ciˉ yawˆ la ve le chaw สีน้ำเงิน le, สีน้ำเงิน kehˬ ve siˉ yoˬ le. Yaˇ nehˬ chaw mawˇ veuꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, chi k'awꞈ piˍ g'awˇ e leh k'awꞈ piˍ cheˇ cawˬ ve le, chi k'awꞈ piˍ cheˇ ve chi hk'e le le. G'awˇ e k'o chi hk'e le naˉ le, teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ mehˍ le. Na nyi laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon jaˇ shaꞈ caˬ hkaˉ bon geh awˬ htaˆ k'ai kaꞈ hpehꞈ aw le. Le, aˉ poꞈ naˉ le, aˉ poꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ le, g'a ga vuiˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ 10% nuꞈ tawˆ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve le. Ngaˬ teˇ maˇ caˇ le awˬ mehꞈ g'a ve le. Awˬ mehꞈ g'a ve ngaˬ teˇ maˇ caˇ mehˍ le. Teˇ yaꞈ law k'o a shu yawˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, kanˉ g'a te caˇ mawˇ g'a tawˇ caˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ tawˆ ve mehˍ le. Chi le chaw size L mehˍ. Chi ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ veuꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Aˉ poꞈ chi teˇ siˉ chi a ma te le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma ve k'awꞈ cawˬ cehˬ nyi cheˇ te a ve k'oˆ ma เข้ารูป le. เข้ารูป le, yaˇ miˇ ma ve cawˬ cehˬ nyi cheˇ hk'e te a ve le. Hk'e k'o aˉ poꞈ chi teˇ yaꞈ chaw yaˇ miˇ ma ceh tiˉ veuꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi le สีชมพู le awˬ peu eˬ naˉ. Hk'e k'o chaw hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ hk'a shuˍ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon lo k'oˆ chaw kaꞈ keu a ve le, nawˬ keu a ve le nawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw aˉ poꞈ k'o suhˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le chi ve le. Chi teˇ hkui chi cawˬ ve size S, M, L, XL le, 2XL kaꞈ cawˬ law le chi le. Saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le. 2XL kaꞈ cawˬ heˆ le chi le, 2XL kaꞈ le. Aˉ poꞈ chi awˬ shehˍ ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, a tcuhˉ uiˍ lehˍ ve g'a veuꞈ ve mehˍ le. L mehˆ kaꞈ XL le, tawˇ pa te k'o nawˬ M veuꞈ jaw ve chaw law k'o L hk'e g'a veuꞈ ve law le. A ma te le k'oˆ k'o chaw aˉ poꞈ เข้ารูป ve naˉ, เสื้อเข้ารูป k'oˆ ve le. Ngaˬ L veuꞈ maˍ laˇ mehˍ le teˇ hkui sheˍ le. L veuꞈ maˍ laˇ mehˍ le, L veuꞈ kaꞈ g'a ve k'o naˉ. Chi le M k'o ngaˬ kaꞈ a tcuhˉ kiˇ a te ve law le, chi teˇ siˉ law k'o le chi ve chaw yaˇ miˇ ma ve aˉ poꞈ mehˍ, chi ngaˬ L veuꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o a tcuhˉ uiˍ lehˍ ve g'a shaˍ ve mehˍ laiˉ g'aˇ i ve saˍ laˇ ve k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ k'o a tcuhˉ uiˍ lehˍ g'a shaˍ ve mehˍ le aˉ poꞈ chi teˇ yaꞈ le. A ma te le k'oˆ k'o, chi yaˇ miˇ ma ve le, yaˇ miˇ ma, yaˇ miˇ ma ve เข้ารูป ve naˉ. Chi ngaˬ veuꞈ ve size L mehˍ, ngaˬ น้ำหนัก awˬ kiˇ lo hk'aˬ ma le k'o ngaˬ 54 kiˇ lo le. Mvuh ve hpawˇ 150 ceh cawˬ ve le Laˇ huˍ ma ehˉ leh. Mvuh ve hpawˇ 150 le. Yaꞈ hk'aˇ น้ำหนัก awˬ kiˇ lo 54 kiˇ lo le. Peuˬ laˇ htaˇ 57 kiˇ lo cawˬ ve, 20 kiˇ lo yaw la awˬ chi teˇ hkui 54 kiˇ lo yaꞈ la awˬ le. Dawˇ law taˍ ve 50 kiˇ lo gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law a ve mehˍ le. น้ำหนัก awˬ kiˇ lo te yaw chehˇ ve le. Chi ngaˬ veuꞈ ve size L mehˍ le. Yaꞈ puiˉ veuꞈ ve chi size L mehˍ le. Size L ngaˬ kaꞈ cawˇ ve le. Size L a tcuhˉ veuꞈ shaˍ law, M k'o a tcuhˉ kiˇ hk'e k'ai law le. Chi ve chaw yaˇ miˇ ma aˉ poꞈ le เข้ารูป ve le cawˬ cehˬ nyi chiˇ ehˍ tehˉ leh mawˇ hawˉ yaꞈ yaꞈ ve naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ veuꞈ k'o maˇ nyi sha le chi ve le. Yaˇ miˇ ma g'a veuꞈ ve le chi ve le hk'e k'o chaw kehˬ jaˇ ve naˉ. Saˍ laˇ hpehꞈ aw mehˍ le chi ve kaꞈ le cawˬ heꞈ le cawˬ heꞈ le. Le sawˉ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ feu tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve law k'o, awˬ to uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o a tcuhˉ uiˍ lehˬ g'a shaˍ veuꞈ ve mehˍ le. Le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ส่งฟรี le, ส่งฟรี le. Teˇ hk'oˆ k'o 30 baꞈ hk'e g'awˆ ve mehˍ, teˇ hk'e teˇ heuˆ laˇ k'o le, awˬ lawn k'o suhˍ hpfuhˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ. Le hk'e k'awꞈ te aˉ leh nyiˉ ehˍ kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heˆ le. Hkawˇ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve chaw, hk'aw ve teˇ mehˍ le, chi teˇ chi nyiˉ ehˍ ve leh, yaˇ miˇ ma leh chi nyiˉ ehˍ ve chi nyiˇ hk'oˆ le. Chi ve kaꞈ ไซส์ M le, ไซส์ M. Chi tawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le, ไซส์ M le. Chi ไซส์ M yoˬ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le, chi le ไซส์ M. Daꞈ jaˇ mehˍ hpaˇ chaw, maˇ htu le, maˇ paˇ jaˇ, maˇ haw ceˇ, laiˉ g'aˇ le, vuiˬ aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ ve, oˇ vuiˬ sha jaˇ law k'oˆ laˇ ve le, chi kaꞈ chiˇ sha jaˇ le, siˉ kaꞈ maˇ pehˆ le, te k'o chiˇ sha jaˇ, liˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le, hk'e k'oˆ laˇ ve le, hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve le chi le, chaw hk'awꞈ nawˉ k'o lo k'oˆ keu a ve le chi kaꞈ le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ ve mehˍ chi kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ a le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le chaw le, chaw paˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ naˉ, le g'uˇ suhˍ hpawˇ. Chi ไซส์ L le, ไซส์ M law mehˍ, chi hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le chi kaꞈ le. Awˬ ceh te veuꞈ kaꞈ nyi sha le, chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ geh veuꞈ hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ maˇ heˆ mehˍ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ geh veuꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ kaꞈ veuꞈ maˍ laˇ le teˇ hkui sheˍ le ไซส์ L. Veuꞈ maˍ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ piˇ naˉ. Mawˇ chaw daꞈ maˇ daꞈ ve chaw, chaw veuꞈ tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Heˍ le, cheˬ yaˇ miˇ ma veuꞈ kaꞈ daꞈ ve le, shiˉ chi teˇ maˬ kaꞈ nyi nyi sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaˇ miˇ ma veuꞈ kaꞈ daꞈ ve mehˍ kehˬ ve nyiˉ ehˍ ve le, caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ veuꞈ k'o nyi sha naˉ. Chi kaꞈ ไซส์ L mehˍ le, ไซส์ L le. ไซส์ M hk'e htaˇ cawˇ lawꞈ e k'ai hehˉ ngaˬ le, chi teˇ hk'oˆ a tcuhˉ g'a law le, ไซส์ L k'o naˉ. Le ไซส์ L law k'o le, ngaˬ ve น้ำหนัก awˬ กิโล 54 กิโล le mvuh ve hpawˇ 150 ceh ve mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ cawˬ ve le, aˉ poꞈ laiˉ siˉ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le heuˆ gaˇ ve law k'o le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ saˍ loꞈ la chehˇ ve le hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ mehˍ le, 250 baꞈ le. Laiˉ g'aˇ na laˇ law le, 250 baꞈ ceh ve yoˬ. YouTube hpawˇ ve chaw law k'o โทรศัพท์ te laˬ le saˍ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Maˇ heˆ kaꞈ chi YouTube hk'aw le liꞈ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le, hpehꞈ-aw le. Le chaw nyiˉ ehˍ ve le, nyiˉ ehˍ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ le, chi ve kaꞈ le veuꞈ sha le. Hpa maˇ htu jaˇ le, maˇ htu jaˇ, maˇ paˇ jaˇ le, maˇ haw mehˍ, hpa haw ve maˇ heˆ le, veuꞈ sha gawˬ e k'ai ve le chaw naˉ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le, nyiˉ ehˍ ve le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te taˍ ve yoˬ le, aˉ poꞈ chi teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, cawˬ heˍ le chi kaꞈ le ไซส์ M, XL cawˬ le, L kaꞈ cawˬ law, XL maˇ cawˬ heˍ law, L law le, shawˉ awˬ teˇ pfuhˇ k'awꞈ gaˬ la ceˇ, shawˉ awˬ kaꞈ le. Hk'e k'o chaw nyiˉ ehˍ ve naˉ, le nyiˉ ehˍ ve, le nyiˉ ehˍ ve, le veuꞈ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, teˇ behꞈ le le kaꞈ veuꞈ maˍ laˇ ve naˉ chaw le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, dawˇ cawˇ k'o le teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ leh mawˇ kaꞈ ciˇ hwa mehˍ laˇ. Mawˇ kaꞈ ciˇ hwa mehˍ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ leh taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Taˇ diˇ laˇ le, taˇ diˇ laˇ le. Awˬ hk'e le, heuˆ gaˇ k'o le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ, feu laˇ g'a ve le. Feu ve vuiˇ kuiˬ law k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e awˬ yanˇ g'a yehˇ law le, maˇ vuiˇ kuiˬ law k'o yaꞈ nyi shuˍ a ve shawˉ k'o gaˬ ve kaꞈ cawˬ ve law le chaw le. Teˇ hk'oˆ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ shaˍ. Chi k'o le ไซส์ S veuꞈ ve mehˍ ngaˬ. Chi a tcuhˉ laꞈ sheh a tcuhˉ kiˇ hk'e k'ai le, ไซส์ M hk'e k'o cawˇ e ve naˉ. ไซส์ S le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve 250 ceh ve mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve le. Laꞈ k'aˉ le, laꞈ tiˇ. Chi ve chi oˇ ve Laˇ huˍ ve awˬ hoꞈ tcuhˉ tawˆ maˇ ve le, chi k'o le Laˇ huˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, Laˇ huˍ ve hkaˆ paˍ le. Laꞈ k'aˉ le. G'uˇ suhˍ awˬ le. Awˬ hawˉ ceh ceh kaꞈ k'awꞈ nyi gaˇ k'o, oˇ le chi le awˬ shehˍ ma hk'e meuˇ tiˉ cawˬ leh ve le. 150 ceh ve le ngaˬ awˬ le mvuh ve hpawˇ, น้ำหนัก awˬ กิโล tuˉ k'o a ciˉ maˇ heˆ ve yoˬ, 54 กิโล cawˬ heˆ le. Chi le hk'e cawˬ ve le. Chi ve cawˬ maˇ mehˍ, chi le size cawˬ maˇ shaˍ gehˇ heꞈ leh le. คอวีคอกลม cawˬ ve le. Size S le คอวีคอกลม le, M คอวีคอกลม le, XL, L le cawˬ mehˍ le, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le chi le. Ok le. Laiˉ g'aˇ chi ve teˇ behꞈ teˇ saˍ laˇ ve le, chi teˇ hkui vuiˬ a k'o awˬ moˍ lonˉ teˇ vuiˬ k'o nyi sha jaˇ law. Laiˉ g'aˇ vuiˬ leh awˬ ha k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ aˉ poꞈ le, aˉ poꞈ le mvuhˇ hpawˇ le aˉ poꞈ kaꞈ tcuhˉ haw a le taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ a, shawˉ hpeuꞈ k'o hk'e maˇ te na e cawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw na e ve lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Mawˬ teˇ htiˆ chehˇ leh le mawˬ hawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ.